Sven Sõiver, TV3 seda uudised küsimus Urmas Paetile, et olete olnud nii kultuuriminister kui välisminister ja nüüd on seoses Steven Seagaliga siis segunenud kultuur ja poliitika, et kuidas teie sellele vaatate või mis te arvate sellest? Ma olen seda ka siin pidanud juba ütlema mõnedele teie kolleegidele, et noh, minu arvamine sellest on see, et kõikide oluliste ja autoriteetsete ka kultuurisündmuste korraldajatel võiks olla ikkagi vähe laiem ühiskondlik tunnetus. Ja noh, selles osas, nagu me kõik oleme märganud, on ikkagi üldiselt kogu nii-öelda vaba maailm, demokraatlik maailm selgelt hukka mõistnud näiteks Krimmi okupeerimise ja noh, seetõttu ma leian, et sellele illegaalsele tegevusele ehk Krimmi okupeerimisele arutult takkakiitjeid ei ole ka mõtet kuidagi tunnustada. Ja noh, ka see ettekujutus, et kuidagi kultuur, sealhulgas muusika ja noh, sellised üldinimlikud väärtused, mis puutuvad kokku ka poliitikaga, on kuidagi kaks eri maailma, siis see kindlasti nii ei ole. Et selge on see, et need inimesed, kes on näiteks filmi või muusika maailmas omale ülemaailmset nime teinud, et ka nende välispoliitilised sõnumid selgelt leiavad kandepinda, nagu kantud juhtumil on ju näha olnud vastasel korral, see ju tema esinemine siin Eestis ei tekitaks üldse mingit elevust. Nii et noh, jutt sellest, kuidas et muusika on muusika ja välispoliitika on välispoliitika, kus juures noh, tegelikult ikkagi näiteks jõuga Krimmi okupeerimine, et see ei ole mingi teoreetiline välispoliitika, vaid see on reaalselt nii-öelda inimeludesse puutuv, seal hulgas ka kõik see, mida me näeme täna Ida-Ukrainas. Naaberriigi sekkumist, jõhkrat sekkumist teise riigi siseasjades. Nii et üritada siin väita, et need on kuidagi täiesti eri maailmad, see muusikaelu ja siis inimese nagu suhteliselt jõhkrat seisukohad nendesse traagilistesse sündmustesse, sellega ma kindlasti ei ole nõus. Nii et lühidalt kokkuvõttes veelkord, et ma arvan seda, et kui inimesed korraldavad väga väärtuslikke ja tähtsaid kultuuriüritusi, millel on selgelt väga lai kandepind, siis igati tuleks kasuks ka selline laiem ühiskondlik tunnetus.